Nai tongnai takuk tei buhuk suno lamsogo. Camera tonggo wati tiprasa. Ang sak phang chen ya tiprasa. Tini ching phaisa paijak mo ongkha. Hasuk sukia hatai. Mo lahar ongkha Komolputtu khwaini. Highway lahar. O hasuk kasaro. Noro nugui mangkhana oro chini tiprasa rok. Tiprasa lukurok. Bongni phalnok rok noro nugui mangkhana o hasuk kasaro. Mo ongkha ADC area. 6 schedule area hanjago. Tini oro kwbangma phalnok rok noro nugui mangkhana nuklogo. Tiprasa lukurok oro phalnok rok tangui. Phalnok rok khuluklaiui phallaimani phiaba oro jeng phai khnai mangkha khwaini DM tai SDM phalnok rinai rokno phalia hnai bongno notice rikha hnai jeng khanai phaimani je tini sungni neno oroni phalnai local tiprasa lukurok salnoro chuno tini phaya kono mahike chini bagoi tini ungono phurungnani bagoi akone phaima bagoi nongno belai khena hambai sar chungoro wo dugan dimani takalai bosor kaisaya chung chini busa butui ungya sakani chimi lai hongoi chung dugan diwo hingkai lai hongoi dugan dimang chung kaisa borok phaya kono chuno buidik dikha noro lai hongoi busu dugan dinani busu mahike chani noro ekta jaga khaya kono kurung sa jaga khaya kono dugan khailai di hine sawa kono chuno thumboi oro bo dugan tisa dikha chuno hingkai tisa dima bisingo chung jotono tangkha tanglaya kono baksa ba saro phayo chung baksa ba thuo amai thumani chini noi polibar o bahai tongo je thuya lokba o bahai kai phayo thango khaya kono muithung phalai tongo nok nukongo pontok tongo ba borokha phaya hingga chungkha ba kunu kisu koloi ekdom koloi chini hingga chungmo phalkai chi bosarongno pori dinani tam khainani hingga chung hologo bolo lutiro kichamisa phalmanu hinoi chung tongkha hingga aboni bagoi tongmani bote khino orokhano tosilok phayo juno notice kalang phayo noro oloni kotona nangano go thandi hinoi hingga chung DM office thangka 8 taligo pore thangka 19 taligo chuno thangwa kono kutu diorani noro kutu yakha dorja bai go thokhinani hesaw hingga chung tawbo kutu di hima bisingo chung kutu nani himochi kutu goi bo jaga chung tabuk tam phaloi bo tui khayoi chim busarongno poli trangnani bo bahai ke chung chai thani obon bagoi no chung tini sakani kuchuk sakani bororongno bo chung koyo chuno je jaga chathai tongo je jaga chung chanani nutugoi mano o jaga no chuno phurungoi didi hinoi borokno chung phaina muchung jago o jaga o chuno sajjo khainani muchung jago chung tam chanani kisusi koroi chim busarongno chung ta dugan dia khai chung ondo sing thaminai chung pola koloi kuta koloi ahano tangoi mangse chau sar chung hingga chung ta borok phaya hingga chung tam khainani bo jaga thangoi chani chung bo jaga thangoi busa pori dinani obachini chinta chung chawoi koto thandiya chini kutta bo khaimandiya chung emon obostha o karai tongo chung tabok norok chuno je saka wo borok kuchuk lebeni borok nugoya kono chuno sajjo khaipaitu mungsa lama phurung paitu hino chung অনুরোধ khayo o thaini bo mungkha sukiya omo khuai bai komopuri simna hasuk kasaro chung bai tam phallai noro phalno oro muya phalo gandori ro lephang mikhon ja mamani chung oro phaloi tanoi nutogoi phalota phaloi sao bolong manoi gandoro nini o kerang muthapero bohong ni bagoi joto kisu nutogoi jetomon phaloi tongota chungoro aboni bisingo se chung kutudi hinjago doja bebo khangnani hinjago hingkai chung joto no kuchugo chini kuchuk tongnai rokno chung joto no koyo chung kaisa chuno thiganari thu chini koimung hingkai abo chung manna muchungo korai borok chungoro manui mikitong phalchana hinoi choro dogan pat khaijaga i high road kana o chung dogan pat diu hinoi ek kothai chung bumi dokol khayo hinoi chini dorasta o suijak kintu na chung abo chung khali ro dogan dioi chung bachi thana bagoi se chung cherai khonai porashona khayo joto kisu khayo ya aboni uporo hingkai notice pas 8 tariko waisa thangka hingkai i mas ni 19 tariko tini to 22 tarik da usugo 19 tariko chung thangka sombar chuno direct kun kok sana sujog diriya chung ang nijego hapka aboi অনুরোধ khaika কিন্তু সেই অনুরোধ মানিয়া SDM যে 7 দিন পর্যন্ত টাইম দিগাছুনো ইয়াkai chung dojar bai chung thang dogan pat sabaini chung ara kun sadharan borok kok sana sujog mania chung tabo nirupai chung tabo tam khalai nai sabo phai tosil
tosil de phai tosil notice di dikram tosil lok phai notice jiklo gay abuna boroni tosil phai abo abo ka khoi inga khoi andan ni o hasuk kusar mo khoi de khobja na yang bo je khoi kai i uko simna go ibo ka khoi chung khoi andar khoi habjakta abana khoi tosil phai chuna bhai inko phai ke chung ta ubo jaga thana ni sara bosi chung jatoni thani jukti na yo jahate chung korai borok bachi thana ni chung ta ibon chini nogrok sabai dibe ke chung bo jaga thanching ni no oro busuk bang no oro de phal no noi poribar chung ero thuo chawo ero no phalai jawo mani mi khothong nai tugo abai kai dukan khai to emne 4-5 poribar phai bo khatong ya ta sa o sari phungo phai kai sari ko thangja go ne bok to ingo jono 7 din time deu jang ke sombar asu laina ni abai kok sai kan ka sa lukurok nang mon phungna musungo norok nugui mangkhana ani yago je 6 schedule area rang bagai kaisa bishop o bishop ni bumong kha 6 schedule constitution o 6 schedule constitution ni o bishop sejak mani hingkai kaisa desh no bahai ke naikol nani chole nam bagai 6 schedule to the constitution sunam mani o 6 schedule area o notice hao bebagai adc area kaisi tongo Meghalaya, Assam, Mizoram, Techini o Tripura. Oro rogotong. Ang sana thamakai lukurok. CPIM thangka, Congress thangka, dabung ke prezono BJP, IPFT tai Tripura mothatong. Congress rok, borok o edisino, tabuk phano, implement khayako, samungo phanangyako. 10 year thangka Congress. Congress ni lo phaisuka CPIM party, 35 bosor chalangkha. O 6 schedule o 6 schedule constitution bisap no huyui to niwo mono huyui to no mo asake krak mono rakhuna siria CPM party rok 35 year paikha bor khlai langliya dabung kai BJP phaika BJP IPFT te Tripura motha at present choli tongo hapang khawi tongo borok hiaba mono dabuk khano samungo phanangya ko borok autonomous o autonomous mane tamba autonomy ani malkhung auto no ani auto malkhung na ang sak si chalongnani self governance abose o autonomous mani kok autonomous district council TTA ADC mo tribal lokni ha ADC mamani 39 year lai tongkha ADC council o chini je political thangnai krung rok tui rok minister rok tabuk phano mono samungo phanangyako bill pass khai royako o bill pass khai ni bagai o bill pass khai royani bagai no tini oro o sukia hatayo oro simiya Tripura ni kwbangma ADC amsayo state government rok illegal babe beaini babe jaga rok segi tongo kutul thangdi oro nokta tangdi oro dukan ta tangdi oro phalna rok taridi hanai sikri ui tongo mo sani chayaba jini ADC hapang rok jagi khai thanai rok dabu khlai tongnai rok mono samungo phanangyani bagai council asugui bill pass khayako mono sabo khaisina ba state government do kun din kha khaina ba state government do ba mono sukamai sina sina yo phoboi hiaba te busuk na singsinai borok busuk baji dabu sal bele bara bubur khaisinai sab khaisinai jini generation rok tongo jere rok phai tongo biang thangnai afuro salam kalangya hangkai ingko kok nang sanam busungo oro bebak tongo land rights ha bagnani rok aborok bebak jingno khlaimanu bebak si oro tongo tangi state government rok phaioi orang kutul thani hinaba ADC ha pango ADC ha samni ba ADC o forest ha hne kroi ADC ha to chini Tripura sarongni hai notice o 10 ta ADC district council tongo o notice o Meghalaya thangni nang Mizoram thangdi borakai silai tui tongo silai bongni musung tui belai lasima sijakok chino Tripura ha hangkai CPM party tongphuro go hangkai chini borok silai tui tongmano se bolong borok ni samjak baikha yang khai chung busuk silai rok samnani krung chini dopo asuk krung chini hano baike protect dinani baike muthang tonani baike achini ari rok ba choba khlainani asuk sringjak chin doparok hiaba silai tui khaise bolong borok ni romlimang sikri sibika 35 bosor 10 bosor congress rok te 35 bosor CPIM rok da phanche sikri jagi tongo jaga jaga o hasuk rok silai tui tongma rok se bolong borok rok hnai silai tima rok chaya hnai sikri oi romui tongbaikha
phiaba oro tongo takhoro bukhoro o si kurung rok o lekha kurung rok English manai rok Bangla manai rok Hindi manai rok mono khok thar si dei or tam tong nai di rajyo haya rajyo saise phan ganang oro state government ni saise phan ganang mo abang bagino jingno solja buini dofarok jingno solja dofarok jingno sejao mono implement khaina riya gachini neta hini tongnai rok bo khaya dawan sungnai siri phia mo hai tonglak dawan chilo bill pass khlai rohoroi borok riya hankai governor ni bumungi case di norok governor ni against choba khlai di norok tangi bill pass khai chini ingorok land right rok mai tongna ba bebak si tongoro kaman chanke silai manana hnoi political ta thangla sidi chini ha pudike kama khaba haba norok si segamai toniwo norok siani bagi si harok kamai tongle country salok nani power tongomo kaisa hak torno salok nani naikol nani power seijagoro phiaba kamo borok mono important riya sak nangjagya edisio kuno krin so belai lasima sijakok ang nukho o omoro chini neta hin tongnai rok SDM office thango kichang kaino DM office thanglayo DM SDM nung sabo edisio JDU ni power khorsa DM bai baksa sub zonal officer hingkai abo SDM bai baksa te o bolok rok hingkai samjak mani CPM sarkar tongfuru thokina bagai khlaimasi takhro bukhorok bolok tolok hnai state government bai se naijagoi tongsu tini jiratui belai lasima sijakok state government dok additional chalok maya abo illegal mo bufur cheng sinai bebak si tongoro noro porinai di khukthari nai di paragraph 1 ni simin 20 jara srai srai ke sijak tongo o hatolani bebak manoi noka sakati plan thana rok hingkai singna nango mono ang salia kobangma netani ko bumung rok belai lasima sijakok je sal phai tongo sisana sal phai tongo ulang se paithak janai tongo mako jotono